mamanten, grantangi gi a nyunyun dei. Grantangi dati mi kan opo anga konfo na mi sei. Grantangi gi mama fu doti, grantangi gi den obiastu. Grantangi dati ala konfo leri mi fu du. Grantangi fu a yeye libi, grantangi dati mi sabi fa. Grantangi dati mi kan taki tangi Anana. Fijne dag verder. Lobi yu. Odi, odi, alamala kon na ini. Henry Denan, Nienke Selina Hoofddorp. Mensen, odi, odi, odi. Goeiedag, goedenavond, goeiemorgen, goeiemiddag. Pe un de, mi e bari un dape wan bigi odi ini a nen fu a Tata. Pardon. Ini a nen fu a Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana e bari odi gi ala bigisma san de a lontu, anga den bigisma san tyari un kon tide fu kon arki a program Akomfo na wi sani, mensen. Goedemorgen, goedemorgen, goedenavond, goedemiddag, waar u ook mogen zijn. Odi, odi, dit is het programma Akomfo na wi sani. Ik ben iemand anders, Gino Vient, obiaman Gino Vient, Titina obiaman en abi furu makti san Nana Tata gi en, en dido dido mi e meki wan bigi bari abra en. Mensen, ini a background mi abi den ingi dape, ingi sani dape fu sori taki mi e libi anga den ingi na Sranan san e psa dape na ini Sranan kondre. Het is erg treurig, mensen. Un begi gi den, en meki ala sani waka bun anga den, anga lespeki fu a Tata. Den na den sma fu Sranan, a no wan sma fu Sranan, na den ingi fu Sranan, mensen. Dati mi wani taki, en soso blesi na den, ya, lespeki grani. Brada nanga sisa. Mi o kon bari odi, even, kon bari direct odi gi un. Ala sma dape na Para dape, na dape na pe a sani, Pikin Saron, Redi Doti, Weti Doti, Weti Santi, no, Redi Doti, Weti Santi, you know, ala den presi a Pura, ala den presi dape na tapusei dape, mi e bari un dape wan bigi odi, en ala sma dape na Para, anga heri groot Paramaribo dape na Latour pasi, Abraham Seger, Rangu pasi, Melkerdam pasi, Abra Broki, en te na Wanica, Oost, West, Zuid, odi, odi dape, un alamala anga lespeki nanga sakafasi. En dan mi e bari den sma dape na Frans Guyana, Celine, Veronica, anga den brada nanga ala sma dape na ini Frans Guyana san sabi mi, mi e bari un dape wan bigi odi. En mi e bari den sma dape na Holland, alamala dape wan bigi odi dape na Groningen, Zwolle, Zwolle, hip, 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 mensen, bigi, bigi, bigi yari esde, mensen, dadelijk mi e kon na tapu. Ma ala den sma dape na Groningen, Wageningen, Hilversum, Lelystad, Utrecht, Groningen, mi no sabi mi kan, Bergi dape, ala den sma dape mi e bari den wan bigi odi, en ik groet iedereen dape in België ook. Orlando, Odi, odi, dape, Kathleen, Patrick, un alamala dape, èn odi, odi, te na Rotterdam dape, san mi frigiti, Rotterdam, Rotterdam dape, Gilly, odi, odi, lespeki anga Willy dape, anga boi fu en. Odi, odi, lespeki grani, èn ala sma dape ini Frankrijk, Mel anga den pikin fu en dape, odi, odi, èn Bayo dape, odi, odi, grani nanga lespeki nanga saka fasi, mensen. Goeiedag, goeiemorgen. Mensen, mi e feliciteer ala sma san ben abi den verjaardag afgelopen dagen. Bigi hup hup di mevrouw Rinja van der Veer dape na ini Zwolle, san tapu bigi yari esde, prisiri poku, yu no sabi poku, a ya poku naki, ma den prei den eigi poku, brada, sisa. Ma mevrouw Rinja, moeder, odi, odi, mi e feliciteer yu nanga bigi dei esde, èn hip, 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 hure, èn un feliciteer a bigi sma disi, mensen. Ini den tapu als naam, als Melan van der Veer. Mensen, odi, odi, èn ala sma san ben abi verjaardag. Un dringi, un nyan, bro, a nyan ben bun dape, mi luku, den no seni disi wan pisi meti gi mi te na telefon. Odi, ma ala sani na bun sani, mensen. Odi, odi, anga den somi fa den dringi gember bier. Mi lobi dringi, mensen. Ma ala sani na bun sani, wan dei mi sa doro baka na Zwolle dape, mensen. Odi, odi. Èn ala sma san den lobi wan go na sabana, mi e kondoleer un alamala dya van hier uit, mensen. Odi, odi, mensen. Lespeki, grani nanga saka fasi. Fransisa, lobi, lobi, lobi. Na soso lobi wan mi kan tyari kon gi unu, èn soso lobi wan un mus tyari unsrefi tu. Èn un mus tyari unsrefi ini a leti pasi san un abi fu waka. Un mus lobi unsrefi èn lespeki unsrefi èn bribi tapu unsrefi. No meki no wan sani kon mindri unu fu meki sma puru yu ini san yu e bribi, bikasi a bribi de na tapu yusrefi. Yu no kan go bribi tapu no wan sani. Èn dido, dido, yu abi fu arki na yusrefi, yu abi lobi yusrefi, yu abi brasa yusrefi. Èn lobi yusrefi, a no trobi fa yu e luku, a no trobi efu yu noso bigi, yu ai bigi, yu noso bigi of san so, yu yesi bigi, yu mangri, yu fatu of wat dan ook. Yu mus lobi yusrefi, èn dati na belangrijk. Èn a bigi sani de, yu mus brasa yu konfo. Brasa yu konfo, èn lobi yu konfo. Èn dati na a bigi sani san wi abi du ini a grontapu disi, fu meki ala sani go switi anga lespeki. Sonten, sonten te san psa anga yu, dan sonten, sonten yu abi fu poti ala den sani go na baka, bikasi efu yu tan sidon luku san e pasa, dan yu libi no go, èn dan yu o siki, èn dan yu o sidon nanga a siki, èn dan yu o klari es'esi. Daarom mi wani taigi un, brada sisa, a grontapu disi na wan moi grontapu. Ma libisama na den tapu a grontapu e meki ala sani kon so werede. Yu e si ala sortu feti, ala sortu sani e broko tapu ini a pisiten disi na ala sei. Omdat sei de libisama wani abi makti abra trawan, libisama wani taigi trawan san trawan musu du. Èn a sani dati no kan. Wi alamala na basi fu unsrefi. Wi alamala e abi un eigi pasi san wi waka. Wi alamala abi wan buku san Nana Tata skrifi gi unu, san un musu luku ini en, èn efu yu wani change, yu sa change, dati a yu saki. Efu yu wani du san yu musu du, dati a yu saki, mensen. A dati mi wani taigi un tide, brada sisa. Tide na wan moi dyaso, e schijn so moi dyaso ini New Jersey. A weer warm gevallen, a dyaso na, a no dyaso na somro ten unu de dyaso badya na unu. Ma brada sisa, tide wi o taki abra wantu sani. Fa libisma e denki abra konfo, omdat sei de, mi kisi wantu sani fu taki abra tide, wantu pisipisi sani. Omdat a jersey, a na jersey, a sani de, bikasi furu sama no e begrijp eigenlijk san na konfo. Èn son leisi furu sma wani drai konfo go ini wan tra sani. Tapu a grontapu konfo de nanga ala sma. Yu abi yorka, yu abi konfo. Yu no kan drai, yu no kan poti en leki fa yu wani. Yu abi konfo. Ala sma. Weti, blaka, redi, san sortu rasi yu de abi, yu abi konfo. Èn yu musu brasa ala sani san a Nana Tata gi yu. Èn ala sani san kon na yu, san e bari na yu koko. Ala sani san e dyugudyugu yu. Ala sani san e tyari boskopu gi yu. Ala sani san e bescherm yu. Yu altijd musu, musu, musu brasa den. Yu no kan trowe noti gwe, omdat sei de yu na den, den na yu. Solanga wan konfo waka kai yu, a no trobi sortu konfo nen. Dan mi o go direct tapu a pisi san brada, brada, san na wan bakru? Wan bakru na wan konfo. Wan bakru na gewoon wan konfo. Na leki wan kromanti, na leki wan apuku. Yu ferstan? Maar furu, pardon, mensen, furu sma poti a bakru ini zo'n bepaalde plaats, dan yu o denki a man na wan heri tra sortu sani baka. No. A verschil de tussen konfo nanga yorka. A yorka de wan anga libisama. anga buba, san teki presi ini a buba, dan a konfo de tu. Na tu sani de, yu abi tu sani. Ma a bakru in het algemeen, na wan konfo. Ma a verschil tussen a bakru nanga den tra konfo de, a bakru yu kan waka go teki. Yu si a tori disi so. A bakru yu kan waka go teki. Ma den tra konfo yu no kan waka go teki. Yu no kan waka teki den konfo srefsrefi. Na solanga Nana Tata no seni en kon gi yu. Èn solanga, sonten sonten a konfo kan kai yu leki a fodu. Yu ferstan? Efu yu famiri of suma yu kiri wan dagwesneki, bikasi a konfo e waka tapu wan dagwesneki, dan efu yu go kiri a dagwesneki, yu go broko en oso. A man o kon suku en presi, en oso baka. Want a no o tan gewoon. A dati na a sani, brada sisa, a difrenti nanga a bakru nanga den tra konfo. A bakru yu kan go a busi go teki en. A bakru wan sma kan kon a gi wan bakru. Dati na a verschil dape. Dati na a enigste bigi verschil dape fu a bakru nanga den tra konfo. Èn a tra sani de na a yorka tu. Yu kan go a sabana go teki wan yorka. Of wan sma tyari yu go a sabana go teki wan yorka. Yu ferstan? Dan yu luku a verschil toch. Yu leki libisma na wan yorka. Ma yu abi yorka san wan te yu a buba gwe, dan yu leki yorka e go a sabana. Dan sma kan go teki yu, dati na den tu wan san sma kan waka go teki. A bakru nanga yorka. Yu ferstan? Ma sonten sonten, toch, dan mi o gi wan heri tra sani. Wan sma kan go teki wan bakru, dan a poti wan batra, of a poti tapu wan tiki, a poti tapu iniwan sani, taki dya en ankra. Yu ferstan? Na sem tu efu yu go teki a yorka, yu kan teki a yorka èn poti en tapu wan dagwesneki, èn dati furu sma e du. Furu sma, efu un sabi a tori disi, mi e taki en fu a de yara, efu un sabi a tori disi, wan ala sma ben sabi taki, wan lo sma yere a tori dati, a Hindustan dape abi wan dagwesneki, a e dini wan dagwesneki. A no dagwesneki a man e dini, na yorka san e waka tapu a dagwesneki a man e dini. Na yorka san a go teki, poti tapu a dagwesneki. Èn sma e teki dagwesneki, èn poti yorka na en tapu èn wisi sma. Dati na a wisi dati na wan bigi wisi, omdat sanede, te a wisi dati waka kon toch, a man dati tranga, tranga fu yu leki, efu yu a wan kwaksafa, yu no man si en, yu o taki a wan fodu dape. Want yu o si wan sneki. Ma a man dati, a wan yorka. Ma yu e gedraag en leki wan sneki, leki wan fodu. Fu kisi yu, fu kisi a obiasma, fu kisi den sma tu bij, san a wisi de na en tapu. Dan sonten yu o go prakseri, yu o go du wan fodu prei, yu o go beri a fodu, ala sortu sani. Maar daarom a sani de belangrijk. Te yu e du wan fodu. Arki bun, hè. Te yu e du wan fodu, toch? Wan kiri fodu. Wroko wan sma o du wan wroko gi yu. Fu wan kiri fodu. Un mus de duidelijk tapu a sani disi. A fodu mus waka kon bifo ala sani pasa. A mus kon bari tapu a sma. Sma o taki ya, efu a sma no ape, dan a wroko no man du. A wroko no man du. A fodu, a sma pe a fodu ankra mus kon, mus de ape, bikasi te a fodu dati waka kon, a fodu dati mus kon taki san a wani. Want a no a obiaman e taki san a wani. No, a no a obiaman. A dido dido, a obia o kari na fodu kon, meki a kon a kondre. Èn dan efu a wisi de, dan yu o sabi direct, bikasi a man no wani kon, a no o kon. O kon prei even, ma a no e kon. Dan a musu, want te a e kon, a kiri fodu e doro toch, o go a doti. Ma yorka no o go a doti, want a man a no fodu. O no go a doti. Srefsrefi, mensen. Èn dape, efu a sani no sa, a wroko dati kan tapu. A wroko no kan tapu, un ben taki tapu. A fodu wroko o tapu dape, omdat now a obia o si taki, hei, wan fromu dyaso, wan yorka dya. Ma den kwakzalvers no si a sani dati. Dan daarom yu abi sma san e go du fodu wroko, den du, den du, den du, te den du, den du, den no man feni yepi, dan den lon gwe. Omdat sanede, a no wan fodu wroko, a wan wisi dape. Èn dati na wan sani san a no ala sma, ma son sma yu abi a sani dati. Wan wisi de. Èn fu puru a yorka, a obiaman e du en toch. A sem neti, a sem dei, a no neti, a sem dei san den o kari en kon. Dan a no wani kon, want a yorka o kon toch, want a yorka o kon stel en aan toch. O kon prei tranga toch. Ma den o miti man now. Den o miti yorka nanga yorka now toch. Want a suma o doro. Iniwan, kande a profeti doro, kande a dyaini doro, kande a kromanti doro, kande a dumakama doro. A no a bakru yere, a dumakama srefi. Yu ferstan, brada sisa? Èn dati na a pisi tori dati nanga difrenti fa yu e go teki bakru èn yu e go teki yorka. Èn san na wan bakru? A tra sani de, wan bigisma aksi mi, wan sisa aksi mi, of wan brada aksi, taki, sanede yu bere e bigi? Na efu na a konfo, na den konfo abi wan problem. Ya, a konfo san e waka nanga yu, a kiri fodu. A kiri fodu. Yu mus go luku, yu mus go opo luku san na a bere, want a bere e sweri, a bere e saka. A ini so konfo san e tyari pisi tori dati, na a kiri fodu. Sonten a no a kiri fodu, sonten kon na a fodu tu. E gi a sani dati. Omdat sanede, sonten yu e aksi aandacht, sonten yu e nyan a leisi, dan o sori yu a pisi tori dati tu. Ferstan, brada sisa? Sisa, na a pisi tori dati. A no taki dati a de tra konfo, a kan de a fodu, ma a de wan fodu sani. A bere bigi, a futu sweri. Yu si a ati baka en ati. Yu ferstan? Èn disi so di doro na a pisi tori dati den sma aksi mi. A tra sani de, taki wan brada aksi mi tu taki, abra tweeling. San na a pisi tori fu a tweeling? Mensen. Mi ben taki a tori disi, ma a brada aksi mi baka fu taki a sani dati. Ma mi no sabi efu a brada aksi a tori disi. Leki fa mi taki, a tweeling no abi, furu sma e prakseri dati a tweeling abi wan sani te maken. Nee mensen, a tweeling no abi noti te maken nanga konfo. Noti, noti no de ini en. Noti no de ini en. Omdat sanede, brada sisa, iniwan sma abi en eigi konfo. Iniwan sma. A no kan taki a konfo fu mi de na a sisa fu mi, of a de na a brada fu mi, of e go dape tu. E go bari dape. No. Dan efu yu abi tweeling toch, ala den tu paar, ala den tu abi den eigi sani. A no wan bigi sani, omdat libisma, sonten libisma poti sani sonten ini sma ede, èn taki sani nanga den mofo. Yu sabi taki libisma e taki furu toch, sonten te den dringi sopi dan den taki furu toch. Èn den meki ala sortu wortu toch. Èn sonten te yu no sabi, èn te yu no sabi dan yu si wan sma san no sabi tu, dan yu o bigin taki wantu law sani san, want yu sabi a sma no sabi, dan yu o meki sani. Èn dati na a heri sani dati san e psa, mensen. Dati den man e taigi sma, na leki den man e taki, ya, yu e kisi a konfo fu a pranasi. Yu e kisi a, ya, yu na edewan fu a pranasi. Yu e kisi a bigi kabra fu a pranasi. Ma efu yu sabi, wi brada nanga sisa, un sabi taki ini yorka a yorka, ini konfo a konfo. A no trobi sortu konfo yu e kisi, a no trobi obia yu abi. Wi alamala na konfo, wi alamala obia, wi alamala yorka. Ma a sani de, yu sabi a sani taki, na leki fa den man poti a grontapu, den libisma poti a grontapu, ini ala sani, yu abi wrokoman, yu abi supervisor, yu abi manager, yu abi assistant manager, assistant supervisor. A so den man meki fu den konfo tu. A so den sani den man meki sani over den tweeling, taki den tweeling na disi, den tranga, want a tweeling, disi moro tranga, a trawan moro swaki. No. A no de dape. Omdat, luku brada nanga sisa. Libisma, toch, te den no sabi, èn den wani meki wan, yu sabi te wan tori switi, yu wani meki wan tori switi toch, yu mus lei toch. Yu mus lei toch, dan a tori moro switi, yu mus bigin taki wan lawlaw sani, dan a tori moro switi. Maar Efu yu taki a waarheid, sma no e arki. Of yu abi wan lei, wantu sma no man e arki. Ma te yu e kon, dan yu e bigin taki lei, yu e bigin du ala sortu sani, yu e meki ala sortu propaganda, ala sani yu e du, yu e dyompo tapu faya, yu e broko batra, yu e nyan batra, yu e du ala, yu e kapu yusrefi, yu e sutu yusrefi, ala sortu sani. Sma o lobi a sani dati, want mi kan kon tu bigin taki disi, taki ala sortu sani, dus dati, ala. No, want is niet de waarheid. Na vals in geschriften. Yu verstaan? Want leki fa mi e taki altijd toch, brada sisa toch, taki konfo, obia, yorka, efu den de tru na fasi, na fasi, dan den no o kon sori taki, ei, mi de so, mi de so. Mi kan du dati, mi kan. No. Den man na rust, den sma na rustig sma. Den sma, den obia e meki tyari, meki den asi go wan rustig fasi. Yu verstaan? A no taki kibrikibri, ma den no e kon taki meki libisama si fa o bigi den de of san den kan du. A du na tan wroko doro, dan yu e du. Ma efu a wroko no dape, sama o kon dyompo tapu faya, sama o kon kapu misrefi, dan mi law, mi gek, mi gek in mi hoofd. Kon dyompo kon taki mi o kapu misrefi nanga owru, teki wan owru dan mi o bigin kapu, of teki wan batra mi o bigin nyan batra, of go dyompo tapu faya, of go dyompo tapu batra. No, mi no e du ala un sani dati. Omdat san ede, brada sisa, fu san yu e du en? Na fu dati a no dati a gi a konfo? Nee toch. A no gi a konfo fu yepi yu èn yepi trawan. Poti trawan tapu pasi. Èn te yu e du a bun sani, toch, brada sisa, dan luku, mi o taigi wan sani abra obia even. Obia na wan sma san abi moro den 10 konfo e bari tapu en ede. Mi kan taigi yu, meer dan 10 konfo e bari tapu en ede. Yu no kan abi wan sma dan abi wan konfo nomo e bari kon, èn dati e taki a e wroko. No. Want te yu e wroko, na ala sani dape. Ala sani. Luku no, te wan obia e wroko, yu o prakseri a man e wroko soso nanga a basi fu en. Nee. Kande te a opo wan leisi, kande na basi opo, kande wan apuku opo. Of kande wan dyaini opo. Of kande na a dumakama opo. Of kande na a profeet yorka opo. Èn a difrenti yu o si tu. Want a taki o de difrenti. A waka o de difrenti. Want luku, mi o taigi wan sani. Te a basi doro toch, a basi e waka wan fasi. Te a apuku doro, a apuku e waka wan tra fasi. Te a profeet yorka, a profeet e waka wan fasi. En skin de tra, en skin e verander wan tra fasi tu. Te mi e taki verander, a fasi fa a behandel en skin de o verander. Apuku a sem sani. Na den sani dati, sonten efu yu go a obia presi, of yu go a ini wan kampu, dan yu mus luku fa den e wroko. A sem fesi ala sani e psa, wan waka wan nomo a obiaman e waka. Wan fasi nomo. Wan fasi. Wan taki nomo e taki. No. Omdati son wroko, son ini a wroko srefi, a basi e gi tra konfo pasi fu go du den sani san den musu du. Wan luku no, te yu e wroko wan fodu toch, a basi de, a basi e kon. Ma te nanga tan sonten, sonten dan a fodu e waka kon tu fu a basi. Fu a goro, kon mi taki a goro. E waka kon. Kon du wan sani, e kon du wan pisi wroko tu. Want te a watra e seki, e sreka toch. Dan a fa di gi de. A sani, sonten, sonten, ala konfo e waka kon sreka watra. Want dan yu mus yere na tongo san den e taki. Yu mus yere na mofo san den e taki. Luku, sonten, sonten, seti watra, mi e taki, tide mi o taki ala sortu sani, brada sisa, mi no e wani mi tapu wan topic, mi e taki los los boi boi. Taki los los boi boi, toch. Ma a so tide, a tide na fu taki fu ala sani pikinso pikinso, mensen. Ya. A so. A so, a so. A so. Luku, te watra e seki toch, te wan obia o seti wan watra gi toch, brada sisa toch. A man moi fisi. Mi no sabi. Ini wan obia, obia. Ma a man moi fu si. Omdat zij de, èn yusrefi, leki fa den kari, leki a sma sa kon dape fu du a wroko toch. Dan yusrefi toch, e maki mi, èn sonten, sonten, a obia kan taki kon, kon, kon sreka watra. Wan sonten, sonten, den konfo fu yusrefi, wan kon sreka watra tu, wan kon sreka watra tu. Dan den man e sreka watra. Ma sonten, sonten, yu abi luku bun, want kande a sani san yu e seti dape kon, a konfo, toch wan kon pori en kande. Dan a obia de taki no, yu no abi fu kon, yu kan sidon dape, yu kan snapu dape, yu kan luku. Want san e psa, a no ala leisi yu kan go nanga obiaman sreka watra. Yu man aksi vraag, a obia o piki. Yu ferstan? Ma a man moi fu si, omdat zij de, te a watra e seki, a e sreka, dan yu e si ala sortu bewegingen. Ala sortu tongo yu o yere. Ala sortu sani yu o si. A no taki te yu doro dan a man taki ai, luku a tobo dape, go wasi dape. Yu man sama, ei, a watra sreka. Ma mi no si noti, ma ofa. Mi ben wani de bij. En daarom, tu brada nanga sisa, te sama taki den o meki watra gi yu, aksi den taki efu yu kan de bij. Aksi altijd. O ten yu o sreka watra, o ten yu o meki a watra, yu kan kon bij. Ya, na yu sani, sanede yu no mag? Èn efu a obia taki yu no mag, den e taki kata baro kon, mi no e du neks moro nanga yu. Sanede mi no mag kon si, yu mag. A sortu geheim de. Of fosi ben yere ala sma taki, pardon. Den man ben o taki, geheim, geheim, dus yu no mag, te yu sma sortu obia yu e kisi, yu no mag tari a nen fu a obia. Wat voor nonsens is dat? San na san dati? Sortu geheim de. Sortu geheim de taki yu no mag sabi sortu obia nen, yu no mag sabi en nen. Dan te den kon fu en kon, den kon, na san den, te den kon fu en kon, den man taki suma nen den kari den nen direct toch. A no so. Mi na Largada, mi na disi, mi na dati. Dan sanede yu, leki asi, yu no wani taigi sma a nen fu a obia fu yu. Dat betekent je bent even vals en voorschriftig. Dat betekent, yu go bai yu diploma. Yu ferstan? Yu go bai yu diploma. A di dati yu no wani taigi sma. Dus dan, brada nanga sisa. En dati na a sani toch, brada nanga sisa. Omdat geheim no mus de. A geheim o de soso ini a obia san a obia e du. Want a geheim ini a dungru, kon wi e taki dungru, omdat sanede un no man si. Te a obia wani meki yu si, a obia gi en ai, gi en yu en ai. Yu sabi toch, dan a obia o meki yu si san e psa. Ma moro furu en no e du en, omdat sanede. Wan lo sani e psa, san sonten sonten efu yu ai si, yu o frede. Yu no wani du a wroko kande moro. Of yu no wani bemui anga den konfo san wanti. Want wi e prakseri taki konfo, bikasi konfo e sori sonten, a Apuku e sori kon wan manengre, dan wan manengre dape. A no wan manengre dape. A na ingi dape san yu e prakseri yu e si. Ma fu no meki yu no frede, den du dati. Den du dati. Omdat mi taigi wan sani, mi si wan kantasi kba. Mi kantasi. Mi si en kba. A no wan libisama. Mi e taki fa a de. A no wan libisama. Èn efu yu si wan tru bakru. Den man taki so, wan man taki den si en, si wan pikin boi nanga wan bigi ede. No, a teki wan vorm fu dati, ma no san a de. Bikasi a wan man taigi mi a si wan bakru na busi. So pikin. Dan a si a bari. A no ben go suku en, ma a go miti anga en. Dan brada nanga sisa, te sama e taki sani so leisi anga den mofo toch. Dan sonten, sonten. Ya fu, èn te yu e si sani, yu e si konfo kan sori so, sori disi, sori wan umasma so dati. Yu teki en leki fa a de. Maar dat is niet de werkelijkheid. Wan baala ben taigi mi fu Afrika fu Tumbo. A man taki na ini Tumbo, wan busi dape. A man taki mi go ini a busi dape, kande yu no kan dorosei moro. Want a man taki a no libisma de ini a busi. Na soso sma anga wan lo, a no sma, na sani san den man o taki alien. Yu sabi toch? A dati den man o taki. Omdat sanede, brada nanga sisa. Wi den libisma toch, leki yorka, wi e frede sani. Misrefi, mi no taki mi no e frede, mi e frede sani. Yu ferstan? Te mi e si san mi e frede. Yu sabi toch. Maar mi taki en altijd. Mi no e frede, mi wani si. Ma mi no e aksi fu si. Ma mi sabi, want sonten, sonten mi o taigi yu wan sani. Mi kan waka tapu sei, dan mi snapu. Dan mi e luku, dan Titi e taigi mi taki odi. Ma a no so mi e taki odi yere. A so mi e du. Dan mi e taki odi. Ma mi no e si noti, ma a taigi mi meki mi taki odi. San dape? Mi no sabi, ma a taigi mi meki mi taki odi. Omdat wan bigisma dape toch, wan konfo dape toch. Dan meki mi taki odi. Want wi e prakseri te konfo e kon, konfo e seki anu kon seni brasa. No. Den abi den eigi fasi fa den taki odi. Yu ferstan? Luku brada nanga sisa. Furu sani de, san wi leki libisma sonten, sonten wi e meki spotu tapu a grontapu disi. Èn sonten, sonten wi alamala wani meki sma denki, of poti denki ini tra sma ede, taki na so a de. Want san wi no e si, a bigi yara. Want mi o taigi wan sani, efu yu luku gewoon toch, te neti toch, dan yu luku go na wan faya toch, dan sonten san yu kan si wantu sani. Ma a srefi faya now, yu poti a camera fu yusrefi ini en, dan yu e si wan lo sani e schijn ini a camera fu yu. San yu leki anga yu ai gewoon yu no man si en solanga yu no poti a camera. Dan yu kan sabi taki wan lo sani de san yu ai srefi no man waka si. San de a lontu yu. Dan sonten, sonten yu e waka toch, dan plotseling yu si en e gro. San ede? San ede yu si en bigin e gro? Èn a dyersi sonten, sonten wan konfo wani waka kon a bari. San ede? Yu no sabi, hè? Mi srefi no sabi, hè? Ma yu sabi san yu psa dape? Wan sani de a lontu, wan yorka of wan konfo de a lontu. Dan sonten, sonten yu no e si dati a konfo dati, of a yorka dati e waka kai yu. Wan kande wan kon naki yu wan klap. Ma dan den bigisma dyompo kon a fesi a soni, dan, aha, mi komanti dya, yu kan kon, yu mu bo puru pugi. Dan yu si en e gro so, èn dan sonten wan bari. Of sonten ede, huhu, huhu. Mama Kromanti doro a fu lon. A basi doro a fu lon. Dan yu e si a kon, a leba doro, a leba e bari. A no zomaar a leba e bari. A leba e taki. Di un no man ferstan a taki, dan un no sabi san a e taki. Ma ala bari, a wan taki a e taki. Te yu yere a leba bari, a wan taki dape. Te a bakra bari tu, a wan taki tu a bakra. Oe! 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 A betre lon. Want yu wani tori. A swagri mi go a busi. Dan den tapu a stelasi. Èn den wan tapu a stelasi, a mati fu en tapu a lasi. A man taki den sidon, den sidon, den go onti. A man taki den sidon, den sidon. Pas a man, hu. A man sidon, a man no taki neks. Ma kon 2 miniti, a man, hu. A man, ei, kon gwe. Yu no tan. Wan sani de a lontu san a man no si. Ma a sani bari taki, ei, kande a man sani taigi taki un gwe. Un du mi presi, un mus gwe. Èn den man gwe. Èn dido, dido mi wani taigi un, brada sisa. Te yu yere wan bari ini oso, toch? Wan ble, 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 ble. Paten naki. Fustapu na loktu tapu a fliri. Brr, brr. Ai, san dape, yongu? Mi e yere un yere. Tapu a nonsens. Den, brrr, ai, den go tapu a so, yu mus go luku toch. Yu no frede. Yu mus sori a sani. A konfo fu a yorka dati. Yu no e frede fu en. Èn yu sabi e meki bari. Ma efu yu tan tiri now, a no stop. O no stop, o go doro, brada, o go doro, brada, sisa. Te yu si wan skadu so, san na nonsens? Mi si yara. Tapu a nonsens, mi sabi, mi si. A sa pasi yere wan ten. Hei, hei John. Opo now. Milen, opo man. E tan sribi tu sribi langa man. Krin a oso man. Yu go na datra taki datra mi e yere san dape, yu e si datra taki ai, teki wan tu tablet. Want yu e suku fu law. No, a no law yu e law. Je wordt niet gek. Ma na wan konfo san de ini yu, e aksi aandacht. Meki yu piki en taki yu yere en. Na leki wan pikin toch, wan pikin nengre. A wani wan sani o kon hari na yu koto. A o hari. Pa, pa, ma, ma. Solanga yu no piki en, o du en. Solanga yu no piki en, o hari futu. Of o dyompo tapu a sturu, dyompo baka, dyompo tapu a sturu, go tapu a sturu, dyompo tapu a, o go doro. Na net so, son konfo, a bakru de, kon taki a tori, a bakru e du. Daarom un mus piki, un mus taki, un mus opo un mofu, un no mus frede. Frede san? Want efu, luku no. Sonten so taki a wan san wan sma seni kon gi tu. Ma a wan san sama e seni kon gi en, èn no e du a sani dati, dati e kon naki. Dan kon bigin naki klap. Ya, kon naki klap, èn a o suku abi seks nanga yu tu bij. Den dati, den wan san libisma e seni kon. Den man dati na trutru. Piu, piu. Ma un naki klap, a man o hari futu puru tapu a bedi, a man o du ala sortu tra sani san a tra bakru san yu abi, san a famiri go teki. A man dati na rustig sani. A man no de nanga no wan lawlaw sani. Ma den wan san libisma seni kon, train fu du kiri. Ha! Kande man te opo yu si wan lo, a man naki, o meki klap, a man mishandel yu. Dan baka wan tide a naki neki broko. Of a meki fadon. A man pusi, pup, meki fadon. Brrr, bam! Dati a den ogri wan toch. Den man dati no e plei. Èn den man dati altijd wani plei bigi hebi basi toch. Dan yu mus de scherp. Maar den sani dati yu no e sa gemakkelijk, no e sa gewoon, no e sa zomaar. Yu leki libisma, altijd yu o kisi wan boskopu. Of wan sma ini a famiri o kon kisi wan boskopu, of wan vriendin fu yu kan kisi wan boskopu tu. Want a vriendin dati e abi wan konfo, dan konfo man si sani, èn dan konfo taki, ei man! Wan sani de banga yongu. San sani so. Ya, ma son sma no lobi taki, èn daarom yu mus taki. Efu wan sma kon taigi yu wan sani, taigi en gi en grani, gi en grani anga lespeki. Dan efu a wani taki moro, dan yu aksi en fa, dan san moro yu si, san moro yu kan taki. Dan yu e luku a sma taki. Dan kande a sma taigi yu taki kande yu du so, du so. No, no teki a sani san a sma taigi yu. Want sonten, a no ala sma yu mus bribi, yu mus go kondre nanga yusrefi, èn yu mus go luku san a sma taigi yu. Ma dan efu yu no wani go na a sma, dan yu mus go na wan tra sma, ma yu mus opo luku luku. Yu no mus teki a sani gewoon, omdat san ede, leki fa mi taki toch, brada sisa, mi o dringi watra, mi o fel e dringi. Pardon mensen. Leki fa mi taki toch, brada anga sisa, wi alamala, wi alamala abi konfo. Oké? Wi alamala abi konfo èn wi alamala abi obia. Te mi taki obia, te mi taki obia, un begrijp mi bun. Wi alamala, wi ala konfo fu unu abi wan sani san a mu, a kan du. Son leisi a no wan, son leisi a no tu wan, son leisi a furu sani dati den kan du. Èn sowan e si, sowan e yere, èn sowan kan brabra, kan taki. Dati mi e taki wi alamala na obia, obia sama. Èn daarom mi e taki altijd tu, brada sisa, un musu arki na unsrefi bun èn tyari yusrefi fu sori den konfo taki, ai, mi e bribi na yu tapu, ai, mi e arki yu, ai, mi e du ala sani san yu e taigi mi san mi du. Èn efu yu taigi mi waka so, efu yu taigi mi piki wiri so, mi e go piki mi wiri. Want furu fu unu, wi e kisi na boskopu, wi e kisi a firi, ma un no e du en. Wi e sidon. Want son fu unu, un sabi, un lobi a bevestiging toch. Si na bribi, want den sma fosi taigi un taki, si na bribi. No si a no bribi. No, na wan don sani den leri unu. Mi e taki en pina, na wan don sani, a wan manipulatie. No si na bribi, èn si na bribi tu. Ma bigi wan te, no si na moro bigi wan. Te yu no man si na bigi wan, want omdat san ede, Wan bakru of wan yorka kan snapu, na yu seki fu naki trowe, yu no sabi. Yu ferstan toch, brada sisa? Èn dati na moro gevaarlijk, want san yu no man si, te yu no man si wan sani. Te yu no man si fa yu sisa of yu brada of yu omu of yu tante of suma dan de, of mati de, san wan sutu anga nefi. San gewoon abi wan soort haat tegenover yu. Èn dan ala san a fasi man dati, a wan meki soso ogri pasa nanga yu. A no wan sani kon bun nanga yu, omdat san ede, a wan de leki yu, of a wan abi a aandacht san yu e gi wan trawan, a wan dati. A wan dati fa ala sma lobi yu, na so sma mus lobi en tu. Ma a no e go so. A no e go so. Efu yu no lobi yusrefi, fa yu o lobi, fa wan tra sma o kon lobi yu? Fa yu o waka go ini libisma? Want ala leisi yu ati o bron toch, ma yu mus lobi yusrefi. Èn bribi tapu yusrefi. Efu sma wani lobi, dati na wan plus. Ma efu sma no wani lobi, yu no mus hati ede. Yu no mus go feti, yu no mus go bai, yu no mus go suku meki sma lobi yu. Èn san yu no abi, yu no mus go suku, yu no mus go bai. Want san yu mus abi, san Nana Tata, san yu abi kaba, na san Nana Tata gi yu. Ma efu yu e go suku san yu no abi, yu na wan sma san kan kiri sma. Yu kan wisi sma. Omdat san ede, efu yu no man feni wan sani, of efu yu no man du wan sani, èn efu sma no man yepi yu a wan sani, yu o prakseri ogri abra sma. Yu o prakseri du a sma ogri. Ferstan, brada sisa? Èn daarom a sani na wan belangrijk sani. Oké, a brada aksi mi disi wan sani, kon leisi a sani even. Dus eigenlijk, no wan duman of uman no kan taki dati a no abi bakru, noso yu no man wroko wan bakru, begrijp ik. Zeker. Efu yu a wan obiasma, brada. Even met hem, want a tori switi. Efu yu na wan obiasma, hè? Yu taki yu a wan obiasma. Ma yu no abi wan bakru. Maar je bent afgeschreven. Omdat san ede toch, na a bakru toch o kon taigi taki luku, want leki no, efu wan sma waka kon na yu toch, dan a sma kon nanga wan bakru. Ma yu no sabi dati na wan bakru a sma e kon. A konfo bari. Dan yu taki, mi a brada, fa yu de baya, mi mati? Baya, mi na wan watra ingi yara, mi disi dati yara so. Mi wani kasiri dringi yara, disi sani. Yu musu gi mi kasiri, mi musu meki wan pepra watra gi mi yara. Anders mi no e go du noti gi yu yara. Meki mi du sani, dan san yu o si, dan mi du ala sani gi yu. Ma mi wani mi kasiri, mi musu tyari wan tangi go gi mi na liba dape yara, dape mi liba dape na krokokro dape, dape. Yu musu go yara. Ma na wan bakru yu e taki dape. Dan efu yu no man, yu no abi wan bakru, dan fa yu o du en? Want a bakru, yu luku no, mi o taigi yu fa a tori e go toch. Fa mi dya toch. A no fa mi dya, mi dya. Èn mi no e meki grap yara. Te wan bakru kon fesi, efu yu kon lei moto, te yu abi presi. Want luku, mi o taigi yu, wan bakru kan kon fesi toch. Brada, ati wan tori disi bun, disi na wan moi tori. Wan bakru kan waka kon fesi. Dan a kon taigi mi taki, mi na wan kromanti. Dan a go, ya, chamako, chama, chamako, nana. Mi a ko, ko, chama, ko, chama, chama. Mi a dada, nana. Dan yu sabi san mi e du toch. Dan a bakru mi dape, ba. Zodra a man bigin taki, sha, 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 dan mi sabi taki. Dan mi luku, dan bigin. Dan mi no go aksi titi, mi bakru waka kon ba. A man bakru bigin. Te yu si mi bigin. Dan mi bakru dape ba. Want efu mi no bakru no dape, dan fa? Mi titi o si dati a wan bakru. Ma na mi bakru kon taigi en sani toch, taki tapu anga nonsens. Tapu anga nonsens, tapu anga tongo san yu e taki dape, san yu e taki dape. So no, mi no e kopi, mi no e prei. Mi o taigi tapu anga san yu e du. Mi taki sabi, yu no denki mi no sabi suma na yu no. Mi sabi suma na yu, yu sabi san yu. Mi taki tapu anga nonsens. Tapu, yu no kon kori mi. Yu o kori yu asi, ma yu no kori mi. Tapu anga sani, mi sabi suma na yu. Tapu anga sani, brada. Tapu anga sani. Dan yu si, yu o si toch, dan o snapu, dan o sidon. Want dan a kon mi, a wan, dan mi e taigi en, luku suma na mi. Mi e taigi en, luku suma na mi. Dan o sidon, dan o stop. Dan mi e taigi en taki efu yu wani sabi, mi na yu, yu na mi. Dan o luku. Mi taki mi sabi suma, mi taki suma na yu, mi sabi suma na yu. No plei, no plei no wan sani tongo de taki ya nanga mi. Dan o si, o sidon. Dan kari so, dan a lon gwe toch. Sonten so dan a lon gwe toch. Want a sa dati mi kon, mi sabi suma na en, dan a o gwe. Ma na u tan, ma sonten den de gwe. Want na san e psa na ape. A bakru e luku efu yu abi wan bakru, a si a bakru fu yu, ma u luku fa a bakru fu yu o reageer. Of kon a o bigi na a bakru fu yu de tu. Want dati e luku toch, o bigi a bakru fu yu de. O luku fa a baka fu a bakru fu yu tranga. Dati e kon luku. Dan o kon luku. Dan o taki, dan o bigin lafu. A taki, yu sabi suma na mi toch. Mi taki mi no sabi suma na yu. Mi taki suma na yu. So kon fa yu. Ma yu sabi, ma yu, ma se, yu aksi tumsi. Yu aksi tumsi, tumsi sama. Dan taki mi sabi suma, mi sabi 100% suma na yu. Dan o taki, mi na bakru yere. Mi taki, oh, dan a bakru fu mi e bigin lafu. Dan yu, dan now, dan a bakru kon taigi taki, gi mi a tori fu yu. Dan o taki kande a ferteri wan lei, want den lobi lei toch, ferteri wan lei. Dan bigisma, bakru kon taigi taki yu e lei. O taki yu e lei, san yu e taigi mi dya now, a no so yu waka kon na tapu yu asi. A no so. Want san ede, na bakru, brada, na bakru toch. Go luku finisi pe a bakru disi kmopo. A sabi pe a bakru kmopo. A sabi san e psa. Wan luku no, efu yu wan bakru no e bari tapu yu toch, a fini tori fu a bakru yu no sabi. Èn daarom yu mus luku furu toch, brada, sisa toch. Sma e go gi prei zomaar, e abi ala sani zomaar, omdati a bakru kon prei fu a Kromanti, a kon prei fu a Apuku, a kon taigi ala sortu sani fu bai, meki yu bai wan lawlaw sani. Omdati a obiasama dape no sabi, no abi wan bakru. A no man si taki a wan bakru e prei dape anga en. Èn daarom yu musu abi wan bakru. A bakru de en samen nanga a kabra. Want na den tu dati e waka. A kabra nanga a bakru e waka fu a bere fu yu famiri. Want a kabra na wan sama fu yu bere san ben de a libi, go a sabana, na a tata gi en makti fu kon baka, fu kon prei a wroko fu wan kabra tapu ini wan obia. Ini a famiri. Yu ferstan, brada? Na dati na a tori fu a bakru. A no taki dati mi go teki wan bakru. No. A obia fu mi kon nanga en golo. A golo fu en. A golo fu en span. A musu abi ala sani dape. Yu ferstan? Dan a golo dati waka kon anga kabra nanga bakru. Èn a man dati toch, a kabra nanga bakru. Den man dati of na derde of a vierde yu e si direct. Want san e psa? A man dati toch, a kabra e kon sori ensrefi. E kon sori en asi srefi. Fosi a man go a obiasama, dan a kabra de kaba nanga en asi. Nanga bakru sama. Wan luku no, brada, sisa toch. A no ala konfo te yu go na a obia kampu fu sreka wan obia toch. A no ala, fa den mus taki disi. A no ala konfo e waka kon a ten dati. Kon taki dan yu de a tapusei fu 2 wiki of 1 wiki go sreka. A no ala den konfo e kon direct. No, kande dri of feifi konfo kon, dan klari, a no kon kba. Basi e taki a mus go a oso, a obia e taki a mus go a oso, a go sreka go doro. Want a na obiaman e sreka obia, a man e poti a obiasama, a obia tapu wan pasi, meki a asi si fa a sa mus go. Yu sabi toch, e opo a pasi, kon taki, kon poti so, e opo a pasi moro, bika a pasi opo kba, ma e opo a pasi moro, dati a asi e ferstan fa a e sa, san e psa. Yu ferstan? Èn a kabra altijd na wan sma, o de wan sma san dede kba ini a mma bere of a p'pa bere. E waka kon. Wan granp'pa, wan granmma. Yu ferstan? A no, sorry, san na gran, gran, granny. E waka kon. Of wan tante. Yu ferstan? Èn den sma dati altijd ben de dipi ini a konfo. Yu ferstan? Wan kabra noiti o de wan sma san no de, kon taki ne, sonten, sonten a no wroko, ma sonten, sonten abi konfo san, sonten a e wroko. Dan den sma dati altijd e waka kon leki wan kabra, leki fa mi dyaso. Kande mi kon leki wan kabra tu, mi no sabi. Mi no sabi. Yu ferstan, na Tata wan sabi. Mi no sabi san un sabi baka, a buba disi no de moro. san o psa. Mi sabi mi o go a sabana, ma mi no sabi san o psa nanga a yorka. Dati na a tata. Èn un sabi wan sani tu, toch, abra kabra, toch. Kabra no e bari, no e hankra, arki bun san mi o taki, toch. Kabra no e hankra tapu libisma san no abi wan obia. Un ferstan san mi e taki, toch? No meki sma law yu. Wan kabra no e hankra tapu wan libisma san no abi wan obia. Wan kabra kan bari tapu wan libisma, kon tyari wan boskopu kon, ma yu gwe baka. A no teki taki te wan kabra bari tapu yu, of yu granma of yu granpa kon, dan bari na yu tapu, dan tyari wan boskopu gi a bere, dan taki dati a man, a sma dati teki ankra na yu. No. No, no, no. Want yu mus sabi toch, un mus luku toch, te den e gi banya prei, kabra prei toch. Omeni yorka un e si? Son leisi un no si neks. Un no e si no wan. Of dati na suma den du wan sani. Ma te famiri pranasi gi kabra prei, of banya prei, dan yu si wan lo kabra e waka kon. Wan lo kabra, kande 10, kande 15, waka kon. Omdat san ede, ma a voorwerk fu a prei, a bigi yara. Want a voorwerk, yu mus go a sabana, leki obiasma, fu a famiri bere. Yu mus go gi tangi. Pas fa yu e gi tangi, a wan tra tori, a tori dati no, mi no taki a tori dati. Yu ferstan? Yu e go gi tangi na berpe, èn du wantu sani, dan a kabra neti e prei. Of a banya prei e prei. Want yu mus go begi den kabra, den yorka, kon taki, yu mus go begi den yorka, komopo a sabana kon aksi Nana Tata pramisi fu du dati tu, bika yu no kan waka go zomaar. Prei basi taki, no, yu go a Nana Tata pusi. Dan yu e kisi a primisi, dan den kabra e waka kon, dan ala suma e kon. Yu abi disi e kon, yu abi omu, yu abi tanti, yu abi neef, yu abi disi, ala sortu sma e waka kon fu a bere. Dan den kon gi tori. Dan den kon gi tori. Dan te den kaba, dan den gwe. Dan klari. Ma dan soms sma e prakseri taki, ei, John bari tapu mi, yongu. Dan John de nanga mi. No, a no de. Yu kan kari en fa yu wani. Dan wan sma taki, mi o wasi wan kabra watra. San ede? San ede mi wasi wan kabra watra? San wi o du? Kabra no de nanga mi. San ede yu o du dati? Dati a fu law yu, manipulatie. Mi si wan pikin dyaso. Maar er zijn doeman die zeggen dat ze niks met bakru te maken willen hebben. Dan hoe gaan ze zo een werk doen? Den man dati e vervalsen toch. Den man dati e vervalsen. Want kande a man taki a no wani neks nanga bakru, a man abi bakru. A man abi bakru, want kande na wan bakru e wroko. Want yu no kan de wan du, dan yu no abi wan bakru. Yu no kan de wan du, dan yu no abi wan bakru. Of yu abi wan bakru, dan yu no wani meki sma sabi na wan bakru. So wan maniri de tu. Yu ferstan? Of dati de, want luku no. Te den sma e takru abi wan sma toch. Dan yu mus luku san ede. Èn sonten a e kibri wan sani. Wan luku no. San ede yu no wani abi te maken nanga wan bakru? Wan sani na wan bakru, wan bakru na wan konfo. Wan bakru na wan konfo. Dan san ede, plotseling yu no wani. Dan wan sani yu e kibri gi sma. Want de meeste obia san de nownow de, den plegeman, den obiasma. Den man e taki den wroko nanga sweri. San na wan sweri? Wan bakru. Of wan yorka. Dati na wan sweri. Mensen, dati na wan sweri, bra. Dan te yu yere wan du taigi a no e wroko, a no lobi bakru. Den mus aksi, anga san yu e wroko? Suma na a obia san yu e wroko? San na en, wan kantasi, wan kromanti, wan apuku, san na en? Aksi en san na en. Efu a taki a wan sweri, dan yu mus luku en taki ai, na wan bakru yu abi. Of wan yorka. Dan yu mus luku san o piki. Meki den law unu. Omdat san ede, den no wani meki yu sabi a bun fu a bakru. No, den no wani meki yu sabi a bun. Ma mi o taigi yu wan sani. Efu wan yu abi wan famiri bakru san de na yu ankra, tron mati anga en, bribi na en tapu, dan yu abi someni prisiri, te yu wani lafu, yu kari den kon, o meki lafu, o gi tori. Dan yu o sabi san na wan bakru. Omdat san ede, libisma toch, den taki ala sortu sani, na leki a dagu e tu a kiri fodu toch. Son sma, te den si wan dagu den frede, den lon. Sonten noti no de tapu a dagu, na gewoon wan dagu e lon san dape, wan dagu e sneki dape e lon san. Ma neks no de na en tapu, neks no ankra. A no wan posu fu wan fodu. Ma ala sma e frede dagu e sneki. A wan sneki san yu mus frede na a boma. Ma dagu e sneki no e du noti. A dagu e sneki no e beti. Solanga yu no mesi en, a no o beti yu. Moro furu, yu si, luku mi ben tan geboren Pontbuiten, mi geboren Pontbuiten. Yu sabi omeni dagu e sneki mi si? Mama dagu e sneki. Noiti wan sma kiri wan dagu e sneki. Noiti mi sabi wan sma kiri wan dagu e sneki a Pontbuiten. Noiti mi si wan dede dagu e sneki na Pontbuiten. Noiti. Ala leisi den man don. Yu waka pikinso close den, yu o si kande a bowei. Kande a no bowei srefi. Wi e waka Pontbuiten, kende diri, leki na en sei mi e waka. Yu e waka na en sei. Yu e waka sa gewoon. Ben de wan gewoon sani gi unu. Ma vandaag de dag, ala sma e frede dagu e sneki. Trawan si, trawan e go leki den law, den disi dati. Brother, na san libisma e poti ini libisma ede, toch? Na leki a bakru tori, toch, mensen. Dati libisma wani meki tra libisma frede. Gi densrefi èn gi trawan. Èn dati na sani. Yu ferstan? Luku san a WhatsApp e aksi mi ya baka. San ede wan profeet ala yuru e taki ini en asi dati a no abi trefu leki fa den tra obia e aksi fu en asi. Profeet, mensen. Si, bo, a sani san yu aksi mi, profeet. No go drape na wan profeet. Wan profeet no e kon taki. Wan profeet no e kon bari tapu yu ede kon brrr, dati, dati. Leki fa yu si tra kon fu e waka kon bari. Mensen, profeet. Mensen. No, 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 no. Brada of sisa, san yu aksi mi dyaso. Brada. A tori san yu aksi mi dya. Profeet e kon taki. Luku mi o taigi wan sani abra profeet. Wi o go profeet. Wan profeet toch. Tapu sma ben taki a profeet na wan sma, wan man ben taki a tori si, mi no kari nen. A man, a ben taki wan profeet na wan sma san no dopu. Dati na wan profeet. Dati tru wan profeet, hè? Dati a taki. A no tru, na nonsens. Wan profeet yu o kan, sonten, sonten toch. Yu sabi, mi no sabi fa a so, ma mi yere wan tori. Toch? Te wan sma seni wan yorka gi wan sma toch. Dan a sma, sonten na pranasi, sonten den man e teki a yorka. Èn den man e taigi a yorka taki a e tron waktiman, den no seni en gwe. Den o hori en, ma dan a mus de waktiman fu a pranasi of fu san, of fu a presi, dan a man dati e tron waktiman. Ma wan profeet yorka toch, mensen. Na wan libisma san ben de kande 20, 30 jaar, 100 jaar geleden. Want mi profeet. Mi profeet. Mi no sabi en. A no taki mi no sabi en, ma a famiri pe a komopo. A presi pe a komopo. Mi o taigi wan sani dya. A profeet, toch, brada sisa. A ben de wan sama san ben de sonten, sonten ini slafu ten. Ma a sma dati beri na Sranan kondre. A profeet de wan sma san beri na Sranan kondre. A kan de wan sma san dede kande omeni yari geleden. Omeni yari. Omeni yari, yari, yari. Kande feifi, sesi generasi. A man ben de. A man ben de a libi. Oké? A man dati, sonten a kan de wan uma tu. Ma leki fa a brada disi aksi mi, of a sisa aksi mi taki, profeet kon taki a no abi trefu fu tra, fa tra obia abi trefu. Prefo no e kon taki nanga sma. Te a profeet e waka, mi profeet, te a profeet e waka kon tu, brada, toch. A no waka ini wan obia kampu. Yu no si en. o no kon dansi gi yu. Sonten, sonten tapu wan wroko, a obia e wroko, den si a profu e waka kon. Of sonten, sonten, te a asi wani, dan asi e kari en kon. Dan yu waka kon. Ma a man no e waka kon zomaar. A profe no e taki yu o sidon go so, dan o bari kon, mi na profe. San psa? A wan bakru yu abi dape san e bari a yu tapu taki e kon bari taki a profe. A profe no meki. Te wan profe kon, a man e kon wroko. Te a man e kon, a man e kon nanga feti. A so a man e luku. Pa, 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 pa sani de, pa sani de. Èn sonten, sonten brada. A man dati. Na gewoon yu dongru, a kan disi don dya, na wan ogri dan wan presi, a man e frei go teki en. Vip. A man e go, a man e frei teki, a man bari, hi, hi, hi. Dan yu si a sidon so. Wan tijdje. Dan a frei, a man e go teki wan sani go. Wan problema de wan presi. Ini a bere. No meki spotu nanga profe. A man no e kon taki abra tere fu sani nanga yu. A man dati no abi sreka fanowdu. No abi wasi fanowdu. A man dati no abi neks fanowdu. Sonten te a kon toch, te yu kari en kon leki asi. Want a man no e kon. Èn kari tu leisi te yu kari en kon tu. A man no wani kon kari, a man taki no, mi no wani kon, yu no mus kari mi. San yu wani? Na te yu o prisiri sonten, sonten, yu daai kina dei, yu o prisiri. Dan yu kan kari en te yu wani naki wan dringi. Dan yu kari en kon, yu kari en kon, want yu no mus teki a yani, a hami de, a palm. Dati yu, wakti, mi sabi yuru, mi sabi yuru, no, no, mi sabi yuru te. Dan yu o teki a palm, dan yu o go so kon, grrr, sondro yu kari en kon. No. Na kiri wan kiri srefi. Yu o kari a kon, yu o kari a profe, yu o kari a kabra, taki ei, kon, kon dringi. Wi e prisiri tide, wi o naki wan mofo. Ma a man no kon. No. A man o seki, efu a kabra kon, dan yu si a kabra seki so. Efu a kabra wani kon teki, dan a profe no wani kon teki. Dan a kabra kon teki, dan a kabra bigin seki, seki. Dan yu kan teki en, dan yu taki. Dan yu naki en go, brum. Dan a man e gwe kon, brum. Ma yu taki go teki en so, brum. No, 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 helemaal niet, helemaal. Helemaal niet, helemaal niet, helemaal niet, helemaal niet. Yu sabi toch, profe na wan sani san. Yu libi den man, den man, so, den son kon bruku leki a profe. A du makama. Ini a dyugudyugu. Yu libi den man dati rustig. Yu meki den man du den wroko ini a dungru, ini a achtergrond, kon poti en so ini a achtergrond. Yu no e go moksi moksi nanga den man dati srefsrefi. Yu ferstan? A so yu e waka nanga a man dati. Kon luku, a e so wan vraag de. Bang zijn voor een dagwe heeft te maken met onschuldig die de fout hebben begaan eentjes te doden of te kappen en niet. Dati trutru, dati trutru, yeah, dat is waar. Te a de na bere yere, dan den sma abi a sani dati. Maar kon baka even tapu a fodu, so a profe toch. Luku toch, te a profe bari kon toch. Yu mus luku altijd taki, yu no, yu luku no. Efu yu wani si wan profe, hè, bari tapu wan sma, kande sonten yu no si en. Yu sabi san ede? Te a man dati waka kon toch. A man dati e kon leki wan gangster toch. Te mi e taki wan gangster, e kon ogri fasi toch, leki a dyebri kromanti toch. Te a man e kon, a man e kon, kon direct, boem, a man sten verander, a sten verander direct. So te a man e kon taki, mi kon fu nyan, mi kon fu nyan, mi kon, mi no kon plei plei, mi kon nyan. Èn yu sabi o tika a profe, mi o taigi yu fa. Dati a wan bigi sani dape, mi o taigi yu fa a man e kon. Di mi no ben de na bangi ete, dan mi si a omo fu mi, a profe. Den man dati toch, te yu si wan sma e don teki siki toch, na profe. Profe lobi don teki siki. A man e go tapu a gron, a se e go tapu a gron, a sma e waka na en tapu, abra en so, kande wan leisi, tu leisi, of abra en so tu leisi, dan a man teki a siki kba, klari, neks moro sa. A man teki a siki tyari gwe. Dati wan wroko fu wan profe. So yu si, a no e ba, so, ei, mensen, te den taki abra profe. Den wroko, a wroko, fasi fa yu wroko. Yu srefi o skreki. Gewoon, a man kon, mi e nyan en, yongu, mi e, pade, pade, mi e nyan en, mi e nyan en, mi e nyan en. So a profe taki, a profe. Te a kon, mi e nyan en, pade. Tyari kon, tyari kon gi mi, tyari kon gi mi, mi e nyan en direct. Dati san a man e dati taki, dan a man nyan mi, dan a man ba. Ma a man no e kon taki, kon abi verhaaltjes nanga yu. Kon taki disi dati. Enige fasi te yu e si a man e abi verhaaltjes, dan yu e asi wan. Dan yu e asi wan wan sma. Dan yu e si a man o kon, dan yu e si, yu de wan koti bruku of wan sani, wan wroko dape, dan yu e si a man waka kon a man bigi. Ai so, ai, fa a bana de, fa meti de, fa disi de. Gi mi wan dringi no. No. Dan yu luku tu. Te wan kabra prei, te wan kabra sani e du tu. Dan yu luku bun. Sonten, sonten a obiasama e teki kande wan of tu shot palm. A no e dringi wan batra. Yere no. A no wan batra a man e dringi. A man e dringi wan shot of tu shot ini wan pikin krabasi. A man e naki go na en goro goro. Dan a man e du a wroko e bigin. Kande fosi a sani, a wroko bigin fu a kabra, dan a man e naki tu shot of wan shot. Dan yu e si a man bigin wroko. Sonten na kabra kon teki en, sonten na profe kon teki en. Wan fu den tu e kon teki en. Yu ferstan? Ma moro furu efu na kabra, dan yu e si a kabra e kon teki en. Profe na e kon nyan puru. Dan brada sisa, sonten, sonten te yu e si sma e bari taki disi e bari den ede, of dati e bari ede. No, a no san bari den ede, a den kisi sani. Want un sabi, konfo e kisi sama. Yorka e kisi sama. Ma sama e kisi yorka, sama e kisi konfo. A tu verschil sani ape. A wan sani san sama e kisi, dat is een leugen. San konfo e kisi yu, na tru dape. Yu ferstan, brada sisa? En daarom, furu sma de, taki den kisi sani. Yu mus ati de, ai, a sani kisi mi. A konfo kisi mi. Of no, mi kisi a konfo. Want a konfo no e kon. Brada sisa, mi o taigi un wan sani dyaso. Un mus luku bun nanga un ai, nanga un yesi ati tu. Fa sani e psa. Want sonten, sonten yu o si sma e kisi kan, sani e bari tapu sma oso, kande feifi, siksi, san, aiti sani, san bari tapu a sma ede wan neti ini wan prei. Dan yu mus luku ala den futu èn ala den taki na wan fasi. Sonten, sonten den taki Nederlands, sonten, sonten den taki Sranantongo, èn sonten, sonten den prei leki den taki Ingi tongo. Èn sonten, sonten trawan e kon taki taal, toch? Ma yu mus luku a taal san den taki, toch? A tongo san den taki, na a sem sani den taki. Den sem wortu. Sem wortu. Ma dan yu now, yu mus arki bun sonten, sonten, toch? Yu mus arki bun son leisi, want son leisi, wan pisi Sranantongo of dri of fo, feifi pisi, a man e repeat a sem fasi. Yu ferstan? Èn dape yu kan si taki, ei, wakti. Wan sani no de dyaso bun. Want luku no, te Kromanti e taki, toch? A no wan fasi nomo a e taki, toch? Want te wi e taki Nederlands of wi e taki Sranantongo, na ala sortu wortu wi e gebruik, toch? Dan fa sonten leisi, ala leisi te wi e yere, na sem wortu. Kon mi denki wan sani san den lobi taki. Bodi, bodi no, bodi, bodi no, of so, so, so. Den taki wan sortu sani. Ala leisi, te yu yere wan sma e kon, wan sma san e wan prei obiasma e kon. A wan prei taki Kromanti, yu yere a sem sani e taki. Ala leisi, of a sem sani san wan trawan e taki, e taki tu. Na wan tape tu, den man e drai a tape, dan den man e repeat, den man e repeat, den man e herhaal, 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 herhaal. A sem sani. Maar oiti yu si den man sidon gewoon, dan den man e gi wan conversatie ini Kromanti. Gewoon den man e taki, ei, fa yu de, fa ala sani de, fa disi de, fa dati de. A kon Kromanti e taki gewoon, e taki gewoon. Want te mi de, te mi wani taki Kromanti, toch? Mi wani taki Kromanti, mi wani taki gewoon Kromanti nanga Kromanti fu mi. Nanga konfo. Dan mi e kari go, dan mi ben taki Kromanti, dan mi e taki Kromanti, dan mi e aksi san ini Kromanti, dan mi e taki gewoon ini Kromanti. Kon taki mi no wani taki a Sranantongo, no, te mi e taki Kantasi. Dan mi e taki gewoon Kantasi, dan mi no e taki no wan Sranantongo. Dan mi e taki, mi e denki ini Sranan, ma mi e taki a Kantasi. Mi e denki Sranan, mi e taki na Kromanti. Mi e denki Apuku, mi e taki, mi e denki Sranantongo, mi e taki Apuku tongo. Na leki a Ingi tu, mi e denki ini Sranantongo, mi e taki a Ingi gewoon. Dan so mi e go, mi abi conversatie, mi taki nanga den konfo fu mi. Na so a e go. Na so yu e leri a tongo tu. Èn so yu kan, so yu mus du, brada sisa. Te yu abi wan konfo san e taki wan tongo san yu no man ferstan, yu taigi meki den leri yu. Te den leri yu, dan san yu musu du, yu musu kari en kon, yu no kari en kon, of yu e taki mi wani taki Kromanti. Dan yu e taki Kromanti, of yu e kari en nen dri leisi Kromanti, Kromanti. Dan a kan, dan a waka kon, dan a bigin taki, toch? Dan yu o bigin taki. Want yu bigin taki, yu no musu hori yusrefi. Want dati na furu sani, toch, wi lobi hori yusrefi, toch? No hori yusrefi. Dan gewoon yu o bigin taki, yu mus denki, dan yu o taki ini a Kromanti. Ya, sma e taki, ya, ma gersi a gemakkelijk. Dati no gemakkelijk. Want mi sidon dyaso, toch? Na leri, yu mus taki, luku, a leri san mi kisi dyaso. Mi kisi leri fu mi obia, fu mi konfo, mi no kisi leri fu libisama. Èn mi e taki en altijd. Leri san mi leri, mi sidon a bangi omeni yari, ma mi leri, mi sabi, na mi obia. A tongo, mi leri fu a obia fu mi. Yu ferstan? Èn na zodoende dati te yu de 100% wan, èn yu e bribi 100% tapu yu konfo, dan a leri e mopo kon automatisch, e kon automatisch. Èn dido dido, yu no mus stop aksi taki un leri mi a tongo. Want soms mi e prei, soms mi e weri toch, wi e weri esi toch. Ya, mi aksi someni leisi, ma mi no e si neks e psa. No, yu mus abi pasensi, want kon wi luku fa efu yu abi pasensi, want pasensi na wan bigi sani. Ya toch? Na san de tru na dati, a obia na bisi sortu ras na yu ede ferstan. A na sortu ras na yu. Luku no. Te a e kon tapu yu konfo toch, arki bun. Efu a konfo mopo fu India, dan kande a de wan problem kande. Want mi no ben de ferstan in Hindustani, hè. Ma efu a konfo na Sranan toch, kon taki wan bakru de, wan famiri bakru, wan yorka de toch. Te a yorka fu a bakru e waka kon toch, dan a yorka a bakru, want a libisma, arki bun toch, brada sisa. Un no meki no wan fout. Ini wan konfo san e bari tapu yu ede, man taki Sranan tongo. Want na tongo dati yu e taki toch. Of Nederlands, want luku fa bakru kon taki Nederlands gi yu, kan yu scheid, of kon taki Frans gi yu, of pe yu e tan, pe a tongo san yu e taki, yu e taki en gewoon yere. A e taki en gewoon. Èn efu a wani taki Frans, a kan taki Frans gi yu tu, ben gewoon. Winsi yu no e taki a tongo. No meki grap nanga wan bakru. Èn leki fa mi taki toch, ini wan konfo toch, man taki Sranan tongo. Ma den konfo no wani, omdat san ede, efu wan apuku de toch. Kon no go na apuku. Wan kromanti, kon go na kromanti. San ede mi o go na kromanti? Omdat kromanti no e taki, no lobi taki Sranan tongo. No. Apuku tu. Apuku, efu apuku yu musu teri en wan fasi. Yu musu teri en wan fasi, dan kande o taki Sranan tongo. Yu teri en wan fasi, dan o taki Sranan tongo. Ma te a waka kon, dan a wani meki pikinso moeilijk. O no taki. O no taki. O no taki. Ma a man taki en, o no taki. Yu ferstan? Èn a no trobi sortu ras na yu toch. Efu yu a Yapanesi, efu yu a na Hindustani, efu yu a Kriyoro, efu yu a Sneisi. Efu a konfo, efu yu e libi na Sranan kondre toch. Dan wan konfo dape kon, dan a de na yu tapu, dan a bari toch. Dan yu na wan Hindustani of wan Yapanesi, a konfo o taki Sranan tongo. Of efu a no taki Sranan tongo, dan yu abi wan sma, yu abi fu go teki wan sma san e taki a Hindustani of a Yapanesi. Want dan te a konfo dati waka kon, dan a konfo kande o taki ini a Yapans of ini a Hindustan. Ma te a e go tapu bakru, te a bakru waka kon, e taki Sranan tongo gewoon. Ma en taki o de tra fasi. O taki leki, yu sabi fa den fosi ten Hindustani ben taki Sranan tongo toch, echt gebroken, hè? Èn echt a bakru dati o waka taki kon. Of a yorka. Verstaan toch? Na so a tori dati sidon. Maar no meki spotu. Dan efu a wani meki moeilijk pikinso, dan yu o kari a bakru fu yu kon, dan meki a bakru fu kon, meki kon taki wan tongo, kon luku efu a kan ferstan a tongo san a sma e taki. Dan un kon taki. Mi koti luku fu sma san mu poti na tra kondre. Gewoon, a konfo fu a sma no waka kon na mi tapu, mi no hari en kon na mi tapu. No, a kon, maar a no ben taki, want mi a wroko san mi e du fa mi e koti luku, mi e go teki wan sani fu yu. Mi o teki en pleilik fa mi e wroko. Na wan sani fu yu mi e go teki tyari kon na mi tapu. A so mi e wroko. Dan a e bari kon. Dan mi e taki, dan a sani e kon taki. Ma a no trobi pe yu de. Efu a konfo e waka kon, a konfo waka kon. Efu a konfo no taki, a konfo no taki waka, di no man taki a tongo. Ma dan a konfo taki, ma dan Titi no o go communiceer, of suma o go communiceer nanga a konfo disi. Dan a sani san e psa, dan a obia o si san na a probleem san e psa ini a bere. Nanga sma. Want no meki spotu anga konfo, den go ala sei. Want a konfo kan sidon dya de te na Sudan. Of te na Mexico. Go kulturu nanga den konfo dape. Winsi mi e taki Spanyoro dape. A no de wan probleem fu den konfo. Probleem no de, we prasi probleem de. We aksi tumsi sani. O kon poti en so, we denki tumsi, we denki a no slecht, maar sonten, sonten, a no ala sani yu mus go poti yu ede na. Omdat saide, son sani, yu leki asi, yu leki pikin fu a nana tata, a no ala sani wi mus sabi. Want fa mi sidon dyaso, mi o taigi yu eerlijk. Te mi e koti luku toch, gi sma toch, of te mi e wroko, te mi koti luku, mi koti luku, mi e wroko gi sma direct, mi e koti luku direct, èn mi e wroko direct. Mi e gi opdracht direct, a konfo e gi opdracht direct, fu a obia e gi opdracht direct fu du sani. Toch? Ma mi o taigi yu wan sani. Te ala den sani e psa, mi e yere ala sani. Ma a no ala sani mi e ferstan. Mi no man ferstan ala sani. Na te a sani stop, dan Titi e waka kon, dan Titi e kon taki. E broko, e broko e go. Dan mi e yere san e broko kon. Dan mi e sabi. Èn den konfo san e waka kon, den tongo san e taki, mi no e ferstan ala den tongo. Want yu e yere disi so, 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 ala sortu sani. Mensen. Ma mi no e go aksi disi, disi, dati, dati, mi no e go aksi. Omdat saide, mi no wani sabi. Want a dipi tumsi. Want efu mi mus sabi, efu den wani meki mi sabi, den o meki mi sabi toch. Efu den wani meki mi ferstan ala sani san e psa, den o meki mi si toch. Dan mi no e go dwengi, mi no e go aksi. Ma na den sma san e luku sani, dan later te a obia no de of san psa, den e go du san yu denki, san yu si. Èn dati so, mi no e du a sani dati. Èn so un mus de tu, un no mus meki, un no mus go proberi fu memre sani. Omdat saide, a no ala sani na wan fasi. Yu abi verschillende sani, wroko, yu e teki en, verschillende wasi, abi en bepaalde fasi fa a e go. Ala sani de anders. Wan luku no. Efu taki, kon taki mi ben sreka wan obia toch, wan Apuku gado toch. Dan now kon taki gili kon na mi. Wan Apuku gado e bari tapu gili tu. A na sem sreka san mi ben du na fesi na tra sma, mi o go du tapu gili. Efu yu go du dati, na mama problem yu o kisi. A sreka dati no e go. Saide, na Apuku san gili abi, a wan heri tra sortu fasi a wan sreka. Den go du a sem sreka san yu sreka na fesi kaba. No. En no e, den man taki, en no e wooko. En no e wooko. No, no. En no e go so. Bikasi na Apuku fu gili. A taki mi wani so, so mi wani tu Apuku owru ini a watra fu mi. Mi wani dri Apuku paktu ini a watra fu mi. Of mi wani bun bigi, mi wani wasi wan Apuku paktu, ma a mus bigi. Ma tra wroko san yu ben wasi en kon wan prapi. Ofa. Ofa. Dan mi e taigi disi, mi e taigi un taki brada sisa. Yu si den buku san den man e meki. Un no fu go duister en srefi ini den buku, no bai den buku. A no taki na slecht mi e taki, maar yu o teki sani ini a buku, san yu o prakseri na so, ma a no so. Srefsrefi. Want na ingi san taki a wan nyan, a wan dringi asiri. Toch? Dan a buku taki yu mus abi a sure kasiri, want yu abi tu kasiri wan toch. Mi sabi fu sabi. Un san no ingi. Ma no ingi tu, ma mi sabi yu abi tu, yu abi wan swa nanga switi wan. Dan ingi fu John taki a wani abi, kon taki i gi a wan fu John a switi wan. Dan now Gili kai yu. A ingi fu Gili waka kon. Mi wani kasiri, dan i tyari a switi wan kon tu. A taki, san na a sani disi yu e tyari kon gi mi, bai? Mi no wani a sani disi, srefi ya, mi no e dringi a sani disi, man. I mus tyari ini a trawan kon. A swa wan, dati mi e dringi, a dati mi lobi. Na akte san mi e dringi, a swa wan. Dan yu luku dan, ma na kasiri na, no. I si a tori, dan brada sisa. A difrenti fa a konfo e waka. A difrenti fa a konfo e snapu. A dape a de. I ferstan? A dido dido wan fu. A no ala sani san yu e si a disi, a no ala sani san yu e si na ala, na san a de ala presi. A no te i go a wan obia kampu dan i si a man sidon onder en tenti, tapu wan broko sturu, a man e hobel. A man e smoko wan pipa, a man e hobel. Dan i go na a man, dan a man koti a luku gi yu. Ma dan a man koti a luku, i no ben tefrei, dan i go baka, dan i go taki, yo, i no si a presi fu a man, i no si fu a man, a man broko sturu. A man no sabi, a man no de, a man no sabi. Dan now dan i go a wan, i go a Gili. Yo, Gili tyari bui, Gili prasi sungu helemaal nanga ala sortu tetei, posu dape, posu dape, di dati, ala sortu sani yu e si na presi, fa i waka kon, a yepi te, a yepi na sei, na port, yu abi sani dape, tei tai dape, isri tai dape, yu e waka so, wan bana bon tapu nanga ala sortu sani, yu e waka so, ya, ala sortu sani de. Dan i go dape na Gili. Dan Gili kon gi so, bla, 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 bla. Gili taki, ai, yu abi 20 koman konfo. Yu abi wan puku, yu abi wan disi dati. Dan i taki, ai, Gili na ban. A man dape na. No, no, no. No. Na fasi fa Gili poti en presi, na fa Gili wani. Fasi fa a man dape so ini en broko sturu, na san a obia fu en de. A obia fu en no de nanga babababa sani. Ma du Gili lobi bababa sani. Show, show, show. Ma no taki a obia fu Gili no bun. No. Na show fa a obia fu Gili de so, na so a de. Ma sonten kande Gili a wan kwakzalver tu bei. Ai manipuleer sma. Want dati ala sani san yu e si a lontu na soso manipulasi. Want yu o prasi, ai no, a bun presi doro. Na soso noti. Dan te Gili wroko gi. Bam, bam. Baka 6 mun, a se a problema e kon, ma i kon moro hebi. Dan a man san e kon gi, a man taigi yu na so nomo, so nomo, i no wani, want a man obia no de nanga prodo, prodo sani. Èn dati na a diferenti toch, mensen. Voorzichtig nanga ala den sani disi, den manipulatie. Brada, sisa, kon luku san dyaso, moi tori dus, krakti fu a obia kan taki wan wiri èn meki a abi a krakti di da fanowdu. So mi ferstan san a tori bun. Moi tori. Dus a krakti fu a obia kan teki wan wiwiri èn meki a abi a krakti. Tuurlijk, tuurlijk. A no wiri wan. Obia kan teki wan tiki, a kan teki wan blad, of a kan teki wan batra, of a kan teki en anu. Yu ferstan? A kan teki en anu, en anu wan, brada, sisa, brada, sisa, en anu wan, pardon, en anu wan a kan teki. A poti en anu tapu yu skowru, of a poti en tapu yu borsu. A klari. A no wiri wan. Dan mi taki, a no watra san wan obia sma e wasi na bigi sani. No, na a handeling fu a obia nanga en anu, nanga san a sa teki fu busri. Dati na a bigi sani. A man kan teki wan wiri, a man naki nanga wiri kande tu dri leisi tapu yu baka. Hey! Of a man teki en anu, dan lobi en na yu skin so. Dan a du so, dan a hari en go doro a gronti, dan a du so. Of a kon tapu yu fesi ede. Dan a poti en mopo, dan a soigi dape na yu fesi ede. Hey! Mensen. Makti fu obia bigi te a bigi, un no si makti. Makti. A no a wasi. Sonten a no wiwiri. Sonten na taki wantu. A obia kon a snapu, a e seki, a poti en ede tapu yu borsu tu. A wan teki en ede poti a yu baka so. No meki yu spotu, a meki yu waka abra en ba. Abra en, a profeti. Hey, brada. Mensen. Tangi, lespeki nanga sakafasi, mi e taki un grantangi na nen fu a Tata obia, obia un kon na baka kaba. Un ben de na bigin, now un kon na baka kaba. Mi e taki un grantangi ala den sma san participate ini a program disi, san kon, un kon taki, mi piki den, mi e howpu mi piki den na fasi. Mi e taki un grantangi te na Tata. Ini a nen fu a Tata obia, obia gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profeti fu profeti. Kon mi bari den sma dape na Facebook wan bigi odi. We gaan naar Nienke, Selina, Hoogdorp, odi odi. Henry Denat, odi odi. Kapskat Jam, odi odi. Isa Elin, odi odi. Jim Laurens, odi odi. Melon van der Berg, moeder dape na Zwolle. Harold Baumgart, odi odi. Ilse van Dam, Rijssen, odi odi. August Favorus, odi odi. Joan Joan, dape na ini Arnhem, odi odi. Yvonne Young, odi odi. Divine, odi odi. Kenneth Pinas, odi odi, dape na Utrecht, odi odi. Florentine Bernstein, odi odi. John Held, odi odi. Ayana, Ayansa Ores, odi odi. Melon van der Veer, odi odi. Delasita Spier, odi odi. Orlando Steinbach, odi odi, dape na ini België. Shirley Beauty, odi odi. Merlin Afusensi, odi odi. Kuneti, Sheila Klas, odi odi. Knapenkaartje dape na ini Arnhem tu, dat is Karen van der Knap, odi odi, slash. Kon no go dape, mi no sabi. En masra kon na ini mopo. Mensen, un sabi a sma disi altijd toch. Knapenkaart na Karen, a masra fu en de na China, ching, ching, ching. Ma no de China no, a kon na vrouwtje. Un sabi san ede ba, neti no e tapu, dei no e tapu. Want a wan tara pe o langa na steeds kondre. A de na vrouw, a kon na vrouw anga den pikin. Peter, odi odi, fu dyaso. Mel Rudolph, dape na ini Frankrijk, odi odi. Raoul Koning veranderd, odi odi. Srana Uma, odi odi. Raoul Koning veranderd weer, odi odi. Elaine Bernard, odi odi. Een fijne uitzending, dankjewel, odi odi. Missy Diamante, Anna, odi odi. Raoul Koning veranderd, odi odi. San na den difrenti fasi fu kisi boskopu leki dren? Difrenti, brada. A sani san yu aksi mi dyaso, moeilijk vraag. Want dren e kon ini ala sortu fasi. Ala sortu fasi. Ala konfo kan tyari wan boskopu kon gi yu ini ala fasi. Mi no kan gi wan voorbeeld, omdat sanede, ini wan konfo, ini wan boskopu de helemaal tra fasi. Wan boskopu kan kon so wan fasi, sonten yu kan si omu, sonten yu kan si p'pa, sonten ala sortu sani. A e go moro fu a san a konfo wani meki yu si, san a konfo wani meki yu wani du. Yu ferstan? Efu yu abi wan boskopu, wan dren, seni en kon gi mi, dan un kan behandel en. Dan mi kan luku en, dan mi kan taigi san a boskopu betekent. Mi kan seni wan voice baka gi baka, ma seni en kon op gi mi op voicemail of yu type en gi mi, ya. Frans Kario, odi odi. Jalil Mont, odi odi. Odi odi, brada, grani, respeki. San na te wan dren taki a dak fu yu oso e leki te alen e fadon. Brrr, moi tori. Dati wani taki yu mus go wasi wan watra. Yu mus go wasi, brada. Bikasi sani de ini dungru, of sani de san musu poti na fasi, a konfo wani wan wasi. Yu mus go wasi. Èn mi sabi tak' a konfo sori yu dati kba. Dati betekent a konfo sori yu tak' yu skin piki yu tak' yu mus wasi. Bifo yu kisi a boskopu dati. Kande omeni leisi yu skin taki yu mus wasi. Ma now den man si tak' yu no wani, dan den man tyari so wan boskopu kon gi yu. Yu mus wasi, brada. Wan problem de, wan sani de. Go wasi, meki wan watra, meki wan ala kondre watra, dan yu wasi yusrefi, bifo yu wasi yusrefi wan blanka pikin sowtu, dan meki wan ala kondre watra, san yu firi, san a konfo sori tak' yu mus du. Èn fa yu mus wasi. Wan sonten den sori fa. Delasita Spear, odi odi. Sonja Boerstam, odi odi. Shalik Ligia, odi odi. Robbie Morgenster, odi odi. Luwangu Misi, odi odi. Inisa Wijnaldum, odi odi. Franco Slager, odi odi. Sandra Hilversum, odi odi. Mundo, pardon, Mundo, Mundo dape na ini Rotterdam, brada Gili. Mensen, disi na brada Gili. Den keti san un si san mi ben poti eerder bifo a program bigin. Dati na brada Gili disi e meki, fu wan meki keti, un kan bestel na brada disi èn bori in groot. A man disi na wan caterer dape na in Rotterdam. Ma a kan tyari a nyan kon, no, mi denki a kan tyari a nyan, un kan organiseer a kan tyari a nyan pe un de. Èn yu abi a tra brada disi, Orlando Steinbach, a man dati na wan boriman tu, a wan catering boriman tu, a man dati e tan België, a man dati kan go tapu Facebook, a man na Orlando Steinbach, a man dati kan go na Facebook, a man e poti nyan san a e meki ala dei tapu Facebook. Yu ferstan, a man disi, den man, den tu brada disi e bori van alles en wat, mensen. En dan hebben we Kwamina Schaken, odi, odi, brada, odi, odi. Wendy Boldewijn, odi, odi. Brada, mi sabi sma na yu, odi, odi. Kwamina, Kwamina, Kwamina. Odi, odi. Mels Rudolf dape na ini Frankrijk. O ya. Minda Kalimo, odi, odi. Tru, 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 tru. Mildred Meinas, odi, odi. Ik moet, mensen, fosi mi go doro. Ik ben achter. Ik ben achter met bellen, achter met boodschappen en Tamara, san mi denki, Tamara, mi vrij, Tamara, donderdag, Tamara, anga dinsdag mi vrij, mi denki. Dan ga ik mogelijk, zoveel mogelijk doen om alles bij elkaar te zetten. Dat mi kan bel, bel, bel. Leki fa mi taki, ik ben achter. Ik ben tuurlijk achter unu. Ma di na tapu. O brada, yu taki a keti disi. Na brada Gili meki a keti disi tu, brada. Sisa anga brada. Oké. Ja, mensen, ik ben een beetje achter, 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 mi achter, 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 mi no man vul a achterstand op. Voor het zo. Ja, mensen, maar ik doe van alles wat ik, alles san Titi e poti mi, anga den tra bakaman, anga den wan san go a sabana fu mama sei, papa sei, fu probeer fu du san mi kan du fu kari un baka èn meki afspraken, ja. En dan gaan we naar Shell Bolly, odi, odi. Davo Rinaldo, odi, odi. Ja, brada, mi no fergiti, ik moet je ook bellen, ja. Ja, wacht, pond weten, ja toch, ja toch. Pond, pond, ja. Marvin Claus, Claus, oh, Claus, ja, Claus, odi, odi dape na ini Sranan kondre. JB Star, brada, odi, odi. Dus eigenlijk, tori, tori, Reggie Raymond, Blackson, odi, odi, dape na Domburg, na Sranan kondre. Reggie, no, Reggie no de na Domburg, no, na en brada de na Domburg. Mills Ruto weer, Mafa, welkom, di bakru van de Duman. Wan anana op uit het bos. Nee, toch, luku now. Mills, a bakru toch. A bakru na san na tata meki ala konfo. Ala yorka, libisama, ala sani. A bakru meki na tata. Ma sonten, sonten, a bakru fu a obia toch. Na fu a bere toch. Un luku no, pranasi toch, un luku a sani bun. Pe bakru e kmopo, busi toch. Pe pranasi ben de, na ini busi toch. Dan ala den sani san de a lontu dape na pranasi. Na fu a bere toch, want den bakru tan dape toch. A so den kon, dan den dyode. A so a sani de, a no taki den sma go teki, no. Son sma go teki, na den wan san go bai, san go teki, meki contract, a den wan dati un mu de voorzichtig nanga den. Ma bakru na tata meki den toch. Bakru na wan konfo. A nen bakru san libisma gi en, na wan konfo. A no noti, a no wan takru sani, a no wan ogri sani. Ma na wi libisma e teki en fu meki a du ogri. You know? Oké, anyway. Melissa Salati, ya. Sentya, pardon, Sentya Garo, odi, odi. Sranza Wijnaldum, odi, odi. Mels, odi, odi. Mels, mi hoop mi poti a pisi dati gi yu bun. Maar if not, wi o taki, dan mi kan leg je uit. Noti de. Romano Rata, odi, odi. Ya, Angel Weeschaal, odi, odi, na so yara. Mayana Nana Anma, odi, odi, dape na ini Amsterdam, odi, odi. Kwamina Schaken, odi, odi, brada. Marvin Klauwers, odi, broer, kunt u me straks even contacten, brada? Het gaat moeilijk zijn, want nu mi go du wan sani na wagi, ik moet het gaan doen, anders o sani. Maar Om goed te zijn, ik bel je morgen. Mi o bel yu tamara. Tamara ini a musudei mamanten, mi no sabi o lati. Ma dan mi o hari wan dyendyen. Mi o meki wan aantekening direct. Dan mi bel yu, oké? Maar vandaag gaat het niet kunnen. Het gaat me helaas niet kunnen. Pardon voor dat, ja. Pardon mensen, pardon, bel Marvin. Oké, mi libi en so, dan a man sidon. Oké, brada. Mi meki a aantekening, dan mi o bel yu tamara. Oké. Shaisar, odi, odi, Diane Hiwat, odi, odi. Diane Hiwat, odi, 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 odi. Aminda Awanisi, odi, odi, brada, mi bel yu, jongen. Sa, ma mi misi altijd te mi bel yu. Albert Pinas, odi, odi. Meike Veldwijk, odi, odi. Angela Weisgauer, odi, odi. Odi, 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 Hena Lenger, fa yu de, odi, odi, moi tori, moi tori, mi breiti, a tori san yu e du nanga tra sisa, rust, moi, moi, moi. Kwamina Schaken, odi, odi baka, Berbibi Terlan, odi, odi. Sandra Salini, yuru, ya, odi, odi. Kwamina Schaken, odi, odi. Odi, odi, bigi abi a krakti, odi, odi. Marsha Huishest, odi, odi. Rivelino Grandison, odi, odi. Mayo Bouker, odi, odi. Sentia Garden, odi, odi. John Held, odi, odi. No, ik ben helemaal niet vergeten. Ik ben niet vergeten. No, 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 mi no fergiti, mi no fergiti. Mi meki wan aantekening, dan mi bel yu, no span. Ik ben hier een beetje achter. Achter. Raoul Koning veranderd. Odi, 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 maar ik bedoel, op welke manier? Ja. Antwoord ja. Ricardo Baumgart, odi, odi, Kragelkat, odi, odi, Gio, zeker, Marvin Krauw, odi, odi, respecti gradi. Mensen, dat waren al die namen dat ik hier heb gezien, maar misschien zijn er meer. Maar mi wani taki un grantangi nanga ala lespeki nanga sakafasi, di un kon tide fu kon arki a program, a kon fu na Wi Sani. Mensen, ik ben Gino Vient, obiaman Gino Vient. Vandaag is mei, 7 mei 2023. En mi e taigi un ala, Vanessa, Monique, odi, odi. Asema, oké, mi ben taki abra Asema, ik ga kijken als ik die video heb, oké? Dan ga ik het opsturen. Maar ik dacht, ik had niet lang geleden over Asema gesproken. Maar ja, een topic dat, een funny topic. Ja. Ja, ja, mensen. Ik ga kijken als ik de video kan vinden en dan ga ik het voor je opsturen, oké? Ja, brada, sisa, mi e bari wan odi tide tapu a sonde bakana disi, 7 mei 2023. Ik was niemand anders dan Gino Vient, obiaman Gino Vient. Mi e bari un alamala pe wan bigi odi tapu a sonde bakana disi, a sonde mamanten, a sonde bakana, a sonde neti pe un de. En mi e taigi un, mi e gi un alamala grantangi. Te na den wan san go a sabana fu mama sei, te papa sei, te na den wan san ben de bifo a katibo, ini a katibo, baka katibo. Te na Sranan kondre, Afrika kondre, te na tapu a heri grontapu, un alamala sabi konfo pe un mopo, un afo afo mopo, na India, na China, na Indonesië, Jakarta, pe un mopo, mi e bari den konfo fu unu alamala wan bigi odi nanga ala lespeki nanga sakafasi. En mi e de baka tra wiki nanga program Akomfo na Wi Sani. Mensen, odi, odi, odi.